musik a macam urang basalawek dulang sen dari tadi. Tuntak, tuntak macam tu se. Ndak agak badantung lah sangin. Pakak ang mah. Lai bajor kan ang tu. Geser ka situ. Bunyi telolet oto, nyo nan manggilo. Pam, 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 pam. Oke. Ndak nak makan, ndak malai, eh? Kanai sayang sangenek. Sabanta, Bang. Anggun sadang bercerita. Iyo, lagunyo Saik Sauleh, capeklah. Tu mah telepon pulo Satpol PP, manga namo. Kito tes, Bang. Sakarek se. Samo aja lagu macam siang tadi. Dalam ranuangan, acok denai rasokan, malang nasib bak panggalan. Sayuik saulek denai bacampakan, talabiah jambo bapatahkan. Amak kato pulo. Pado manunjuak-nunjuak. Eh, geser ka situ. Geser, geser. Nah, geser ka situ. Kacamato salah. Nah, situ. Ya. Ayo, Bang. Dalam ranuangan, acok denai rasokan, malang nasib bak panggalan. Sayuik saulek denai bacampakan, talabiah jambo bapatahkan. Di tangah malam tak babintang, cando pungguak rindukan bulan. Gamang di hati, ramuak di dalam, antah ka mano den kadukan. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Ah, musik a macam urang basalawek dulang sen dari tadi. Tuntak, tuntak macam tu se. Ndak agak badantung lah sangin. Pakak ang mah. Lai bajor kan ang tu. Geser ka situ. Nah. Iko kacamato ado kalam ka nagari. Ah. Hei. Silakan makan. Dalam ranuangan, acok denai rasokan, malang nasib bak panggalan. Sayuik saulek denai bapatahkan, talabiah jambo bapatahkan baliak. Di tangah malam tak babintang, cando pungguak rindukan bulan. Galau di hati, ramuak di dalam, antah ka mano den kadukan. Acara Anggun Sari Depi. Nasib bak panggalan, malang, malang, malang denai rasokan. Rindu di hati ndak kama dikadukan. Tagak dek lakinyo den pambayan. Nasib bak panggalan, malang, malang, malang denai rasokan. Jando lah tagak kali bagantian, kini taragak pulo nak bakawan. Nyanyi. Lah. Terima kasih, Anggun. Cukup segitu, ya. Alun bisa lah, lah. Tanyo ka mintak lah, yo, mintak lagu dulu. Alah, apo alun ka Pak Guru? Alun sagitu lai, Pak Guru? Hah? Ndak tadonga dek Pak Guru. Tapi talingo ciek sabalah, batutuik pulo. Apo pasan Pak Guru kinyo? Ah, tu ah. Alun bisa olah-olah sajo lai. Buliah nanyo? Ha. Di bawah tenda kami duduaknyo buliah, ari ujan tenda bocor, masuak aia talingo Pak Guru keceknyo. Ah, ulang baliak. Papanjang lagu. Ulang baliak, ya. Iyolah. Hei! Ajar kau! Ajar! Saudara-saudara yang dari Tanah Abang, siap-siap, yang dari Tanah Abang kekurangan orang, ya. Ya, sagalo ado, sagalo ado. Kapua parus ado, pinjai ado, samek ado. Dalam ranuangan, acok denai rasokan, malang nasib bak panggalan. Sayuik saulek denai bacampakan, talabiah jambo bapatahkan. Di tangah malam tak babintang diak oi, cando pungguak rindukan bulan. Galau di hati, ramuak di dalam, antah ka mano den. Nasib bak panggalan, malang, malang, malang denai rasokan. Ka dicarian laki inyo jantan, ka dicarian bini bantuak parampuan. Nasib bak panggalan, malang, malang, malang Anggun rasokan. Ka dicarian bininyo bantuak parampuan, ka dicarian lakinyo bantuak jantan. Terima kasih, Anggun. Terima kasih. Kalau bisa lah, tanyo dulu ka Pak Guru ni, makandak lagu lah, bisa terima kasih, Pak Guru. Ha. Nasib panggalan memang mode itu. Panjang awaknyo patah, urang pendeknyo campak. Eh, jan model itu jo, tanyo dulu ka Pak Guru, alah alun Pak Guru. Lah bisa terima kasih? Ha. Alun bisa lai. Berang Pak Guru ni makandak lagu. Ande tu, eh. Cubo lo Yani, baa pinggalan Yani. Lai sampai dari Lintau ka Sungai Ayang ka? Lai sapanjang itu. Asal lai sampai buliah uleh jadi keceknyo. Alun bisa lai Pak Guru, Pak Guru sajo, tinggalan Pak Guru sajolah. Buliah. Buliah. Kok pinggalan Yani ka Pak Guru tanyokan, den manjawek malam nangko. Panggalannyo singkek, ndak ado kagandiangan, sarimbo buah ditunjanyo. Di tangah malam tak babintang, jando pungguak rindukan bulan. Galau di hati, ramuak di dalam, antah ka mano den kadukan. Nasib bak panggalan, malang, malang, malang inyo rasokan. Dicarian inyo bininyo bantuak parampuan, ka dicarian lakinyo bantuak jantan. Lah, lagunyo habis. Alun lai. Alah alun. Hah? Alah alun. Bantuak kadai tarompa. Baa kok manyarah sajo Pak Guru ko. Indak bisa Yani mambaokan tu. Mangko Pak Guru itu. Iyolah kok bitu Pak Guru. Iyolah kok bitu baa lai. Baanyo kami ka musuh ni ye. Heeh. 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 Dicarian bininyo parampuan, carian lakinyo, eh, Tuan, olah nan kayo. Bialah, wak direkam pulo kini ko, dak tu dilawannyo nyo. Wak nyo masuak TV nyo ke. Sabanta. Stop. Sungguahpun dajai nan ka mungko ko, tapi bisiakan dari Pak Guru, pasan dari Pak Guru nan babaok. Tolong ka mungko dajai, caliaklah Yani. Nyo lai baadok-adokan jo awak di siko malam kini, tapi nan nyo pandang tetap nan di HP sajo. Sia nan lah nyo PC gaknyo ko, sia nan lah nyo telepon ko. Kalau manelepon kito nyo dajai, ndak ado babunyi HP awak doh. Pasan dari Pak Guru jo dajai. Yani, Yani, jan model itu jo Yani. Pisang kami bamakan, karupuak kami bamakan. Tapi kami ndak bajaso dek Yani. Lanjut. Naiak Yani sakali. Naiak Yani. Naiak Yani lah, turunan apo? Ngeng, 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 ngeng sajo dak pandai Yani. Di kami asal Yani masuak dak masuak mangguak je, Pak Guru. Cubolah ngenek Yani. Jan ujan-ujan jo Dais, domen bek ko. Jauah ko saluto pulangnyo. Yani. Baa lai Pak Guru? Sabanta, ah? Asal Yani. Lai ka bunyi, lai ka jadi bunyi aia mangarumbuak sajo. Nah, bunyi loba singgah sajo, yo. Pokok Yani. Jan lamo bana Yani, dak tahan inyak mananti lai deh, ha, capek. Gogeng enek. Ka mik ado an bibi ado. Tu ah. Pak Guru, tolonglah danga, bialah denai manendangnyo, sangko hati indak ka baa. Tatagun dak Yani, sorry. Oh, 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 dikocok apa digoyang? Dari Bang Dadal. Tu baa ndak ka sayang jo Bang Dadal ka Wati do, sontiang Wati mambuek lagu nan dimintak Bang Dadal ko. Kok nan lain-lain, tu ah contohnyo. Bukan ndak katuju, tapi barajalah Yani ka Pak Guru dulu, tong-tong copek Yani pandainyo, yo. Naiak Wati sayang, pasan dari Bang Dadal. Yo, jadi PR dek Yani lo, dih. Pak Guru, nah, tu ah. Lanjut, DJ. Putuslah harapanku, letih rasaku menunggu. Putuslah Sabanta dulu, DJ. Oh, dari Pak Jorong Simpuruik, mohon maaf kabake dunsanak nan basamo. Iyo dek kakanyangan makan nasi goreng dagiah tuan rumah, eh. Lah tagang urek paruik, lah kandua urek mato, keceknyo. Jadi, mohon pamit sadang jo lagu nan iko. Dahulu satapak kudiar, kadang-kadang agak sumik lo kekeknyo samo sajo. Lagi pulo, kalau ujan-ujan sarupo iko ko, ha, acok bana Lilis manalepon, ma-SMS, "Copeklah pulang Da, copeklah pulang Da," keceknyo. Mangkonyo, tasingguang ka naiak, talantak ka turun, mohon maaf sagadang-gadangnyo. Terima kasih, Pak Jorong. Kami lapeh tu sicium kena janiah. Pak Jorong, labiahan sanak, yo. Lanjut, DJ. Kau pergi tanpa pesan, ku nanti tiada datang. Di mana kau kini? Di mana kau kini? Aku tiada berdaya lagi. Aduh, duh, duh, duh. Ampun, DJ. Oh, dari nyo Pak Guru. Iyo sadiah nampaknyo lagu ni mamintak ko. Ah, sampai tabik pulo iyo mato kawan dibueknyo, ndak paralu sabuik namo jo galanyo. Naiak Yani, baliak Yani. Baa ka baa pandai Yani lah, sungguah pun adu-adu sajo dek Yani ko, eh. Lah ka jadi juo. Tolong Yani, adu lah sanak Yani. Dek tu, eh. Tolong Yani. Oh, betul, sabanta. Ko mama bapasan lo ka Pak Guru. Iyo, titip ka Pak Guru, agiah kabake Papa, palak aia mato dari Mama. Ha, betul. Lanjut. Aja kan lain pulo lap en, Pa. Kayak mato lap en. Kau pergi tanpa pesan, ku nanti tiada datang. Di mana kau kini? Di mana kau kini? Aku tiada berdaya lagi. Aduh, du, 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 du. Oh, kiri. Deh, Yani. Jo Rina lah batetangga, jo Wati pamenan kawan. Ai, duo-duo Yani ko pulo nan mandanyik dek Pak Guru, tambah adu-adunyo sanak lai sayang. Kok dapek tujuah kali lenggek adu-aduanyo tu. Pasal dek Pak Guru. Lanjut, Yani. Payah jalan nampaknyo ko dah. Parkir sajolah bagurau kito dulu. Kopi angek dah siko, ah. Dah. Baranti lu. Apakah kau tak sadar janji suci kau katakan? Di mana ku cari, di mana ku cari, aku tiada berdaya lagi. Aduh, aduh, aduh. Oh, sebentar. Sumpah dak pandai. Oh, darinyo Aji Sek. Bapasan kabake Yani, dari cako kami batanyo lai Yani, kama lah ka tatuntuangnyo sayang Yani, kama pilihan Yani alun juo lai. Jaleh, eh. Kini turunlah Yani, turuiklah dek Yani di ma Yani nan ka rasonyo sanang duduak bagandiang. Da Intan mananti, da Ajai baitu pulo, Pak Guru apo lai, eh. Ha. Oh, Dais, dak tangguang pulo mangkonyo gelisah jak cako. Ndak bujang main, entahlah. Lah ngulek-ngulek di balakang. Inyo ka turun lai, dak banyanyi deh, Da Intan. Inyo ka turun lai. Tu Da Intan banyanyi je nyo cek lai tu. Oh, sabanta DJ. Oh, ndak Da Intan yang sanang doh. Dari Da Intan, asal Yani nan malagu ko, eh. Manga ka adu-adu pulo. Angin sajo kalua sarupo ban oto kempes, psh, sanang jo ati Da Jai keceknyo. Iyo, Da Jai? Ah, bujang pamenan lah ka mungko pulo. Nyak Yani ka turun, nyak. Entah dah bujang pamenan bagi dipiliahnyo. Santiang politiknyo. Daripado ndak tapiliah awak, cak pai awak lu keceknyo. Terima kasih bujang pamenan, kami lampih itu suci mangko nan janiah. Eh, turunlah Yani, turuiklah dek Yani, dima Yani ka rasonyo ka sanang duduak ko. Ko labiah mananti ko. Pak Guru ndak tahan lai, Da Jai bek itu pulo lah gelisah, Dais ndak tangguang. Da Intan bek itu pulo. Deh, tu nolah lah. Lah duduak kenek Da Intan sambil duduak ko. Kinyak lah, kinyak lah bangku kosong di mungkonyo, keceknyo. Tolong Yani. Ka permintaan Aji Sek ko. Bang Nadal jan nak di kerumehnyo mungko Yani dek Wati ko. Kama Yani ka turun, Yani? Hah? Pilihlah di ma Yani. Pilihan ada di tangan Yani. Putuslah harapanku, letih rasaku menunggu. Putuslah harapanku, letih rasaku menunggu. Sabanta, DJ, ya, ya, ya. Oh. Oh. Oh, babisiak pulo Bang Nadal kabake Dais, sampaikanlah ka mungko daripado ragu pulo Yani dek mamiliah, ye. Kama raso-rasonyo ka sanang turun bagandiang duo, ah, kabake Dadal sajolah, keceknyo. Ndak diagak-i bana mama si kamba ko doh. Ko mintak carai nyo ko diagiah talak melah, pasan dari Dadal. Hah? Dari mama si kamba, kalau ciko Dais ko lah, ko lah sipiciak daun sipiciak ko, katigo daun jilatang. Dais cadiak manggulicik lah, mungkin Bang Dadal papa si kamba ka mambayia utang. Dais nak iyo mangaku sajo, keceknyo. Jadi adu-adu rumah tanggo kami ko lah baru-baru kacang padi ko mah. Dais pasan mama si kamba. Yani, tentukanlah pilihanmu dari sekarang, Yani. Lah abih somban ni dek mananti ko, Yani, alun jo turun lai, ha. Lanjut, DJ. Berkorban apa saja demi untuk yang ku cinta. Siksa dan derita telah ku terima, tapi aku tak bahagia. Aduh, duh, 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 duh. Oh, kiri. Eh, kekasih KKT naiak lah. Naiak Rina. Pasan dari Pak Guru, tapi tolong rubah lirik lagunyo. Putus harapan Pak Guru, dek manunggu dirimu Yani. Dek alun juo nampak lai. Yani, Yani, kama Yani ka turun? Atau kok babimbiang pulo Yani atau bagendong? Ko pasan Pak Guru Jai, Pak Jai, Da Jai kabake Pak Guru, Yani patuik lah ragu malam kini ka turun mamiliah kama ka duduak nan sanang, sabab di Yani rintang PC-PC sajo. Ditagan Yani dek urang dalam HP tu turun Yani. Kalau Yani ndak jo baranti PC-PC main HP, ko lah manulak kami jo parangai, manyuruah kami pulang ko. Ha. Tolong Yani tentukan pilihanmu dari sekarang. Oi, Rina naik dulu. Liriknya dari Pak Guru, putus harapan Pak Guru untuk menunggumu Yani duduk di sampingku. Lanjut. Putuslah harapan Pak Guru, dari tadi Pak Guru menunggu. Putuslah harapan Pak Guru. Ampun, DJ. Dari tadi Pak Guru menunggu. Dari Bang Dadal, saketek pasan kabakenyo Pak Guru. Lah wajar, patuik Pak Guru ka putus harapannyo, sabab Yani ko lah nampak Bang Dadal. Lah bakucak imannyo, tingga Pak Guru. Tapi naiak Wati sayang di lagu itu. Eh, tu, eh. Dari Pak Guru. Bang Dadal. Bang. Sabanta, DJ. Awas, Bang. Campakan kain kalua. Oh, kalau citu pasan dari Bang Dadal, pintak buliah kandak balaku. Kok iyo lah ragu Yani kama ka turun nampaknyo dek ragu pulo nampak Bang Dadal lah tang malam kini. Kok diganti sajo baa nyo. Bialah mimbua baiak kami keceknyo. Mama si Kamba turun, duduak dakek Bang Dadal basandiang. Nak saleso bana papa jo mama. Iyo bitu? Iyo bitu, Pak Guru? Ha. Turun, Ma. Beko kain apa mama campakan? Kok naiak bagaduah-gaduah kini ko. Beko jo tarompa-rompa uda, oi denai campakan. Pailah uda dari rumah saruah. Ma tuju. Tibo baju di laman jo karong asoi beko. Mama si Kamba, Wati. Kalau itu nan ka sanang di ati Wati, nan katuju, ndak baa. Campakanlah baju abang, Diak. Asakan anduak kenek lah batingga juo. Pasan dari Bang Dadal. Tu nan paralunyo, ye. Iyo. Ah, turunlah ko pintak Pak Guru ko, ah. Jan sampai tatagun kandak kami untuak kesekian kalinyo. Mintak Yani turun indak? Mintak Mama si Kamba. Lamo bana pulo. Ndak tukang saluang kami turun ko lai keceknyo. Lanjut. Japuiklah mama dek papa ke depan. Nak bercinta awak di bawah sudah iko. Papa sudah ke depan. Kalau jo papa, kan lah biaso. Ndak di siko di rumah kito lah, deh. Antahlah ka dibaco, eh. Ko pak guru ne bakondak cako, pak guru ne manjapuik mamimbiang antaan ka tapek papa. Ba pak guru? Oh, dakek pak guru duduaknyo itu. Dia nak bagai je nyak. Dia nampak Yani nyak, lah bagian pulo mama ka pak guru. Pak guru ne bakondak, pak guru manjapuik mama si Kamba, baok ka meja pak guru. Kecek papa si Kamba. Baa pak guru? Kok lah turun mama dakek urang ko, papa tantu cari ganti pulo. Eh, dia politik je baru, eh. Papa, awas, tunggu pengadilan. Ndak amuah baru itu. Bang Dadal, baa ka baa dilapik gurau ko Bang Dadal, raso pareso dipakai juo. Lai ka mungkin ko Pak Guru bakawan jo Bang Dadal, a bininyo banyok-onyokan ka ambo keceknyo. Ha? Bialah mama si kamba, mama jo papa bagandiang, dek kami kok nasiah pulo ka kami turunkan beko. Heeh. Ndak punyo parasaan Pak Guru ko. Ko mohon maaf Pak Guru, jangan ada unsur ketersinggungan ye. Bang Dadal bapasan, kito kan lah siriang sajalan ko Pak Guru. Ha, pagi, siang, malam. Ndak yakin Bang Dadal ko kalau Pak Guru punyo parasaan sadalam malam kini ko doh. Pasal Bang Dadal. Ha, tu lah ka alasan palampok malu di rami sajo. Dari Pak Guru, bapasan kabake Bang Dadal, jan diaja jo nan tak elok Pak Guru ko, keceknyo. Kito bakawan, jadi raso pareso tu dipakai. Sungguah pun anak Bang Dadal anak juo dek Pak Guru, nan bini Bang Dadal ndak amuah jadi bini Pak Guru doh, keceknyo. Ah, baa dek Bang Dadal? Bang Dadal, kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik. Ndak suai rundiangan kito namo carito itu. Kapalo samo itam, pandapatan balain-lain. Kalau anak Bang Dadal dikecek anak Pak Guru, bisa. Bini Bang Dadal dikecek bini Pak Guru, ndak mungkin. Kito berteman. Jadi aja Pak Guru ko mangguntiang dalam lipatan, manuruik kawan sairiang. Turun Mama, turun Papa. Pak Guru kok sia pulo jadi ibu gurunyo malam kini, pandainyo pulo beko, ye. Oh, sebentar. Pak Guru beko buleh turun. Baa kok lah kini sajo Pak Guru sarupo itu? Nan salamo ko lah biaso-biaso sajo kito, kalau bini Dadal jadi bini Pak Guru, bini Pak Guru jadi bini Dadal. Iyo bitu? Ah, tu. Oh, kalau Pak Guru kan lah biaso sarupo itu, malam kini baa kok dek manulak pulo Pak Guru? Baoklah Mama si Kamba tu duduak dakek Pak Guru. Lah izin dari Bang Dadal, iyo? Lah izin ko. Oh, Pak Guru, nan di ujuang siapa namanya? Bini Bang Dadal keceknyo, ndak bisa jadi bini Pak Guru doh. Yo bitu Pak Guru, pasan eh. Lamo bana nampaknyo mah. Mama si Kamba turun indak pulo, nan di tangah be lah ragu pulo kama ka dituruiknyo ko ye. Kito alih sajolah lagu kali, ka nan lain. Ko tuan rumah bakandak lagu a tadi? Naiak Wati dulu, bitu? Ah, naiaklah Wati dulu, Wati. Tolong jalehkan kabake Bang Dadal, bersedia ndak Wati turun dakek Pak Guru ko, keceknyo. Sabab inyo nan bakandak dari cako langik tadah pado galeh. Bang Dadal dak ado mintak deh. Bang Dadal di rumah sajo lah. Lanjut, DJ. Lanjut. Tunggu mama dek papa di pengadilan. Tolong jatuahkan den talak tigo. Oi bini papa, kakawan bajojoan, apo kurang mama kini ko papa? Aduh, duh, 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 sakik ati den apa, oi. Baa lai, Papa. Kalau citu agak ginyo, Pa, tunggu sajolah di pengadilan lai, Pa. Anak si Kamba baa bagi ciek surang. Dek Pak Guru, jaweklah untuang denai da Guru. Kawan da Guru, lah mangecewakan den kini ko. Onde di siko bana, mama papa mangko ka ragu. Nampak nan inyak, inyo nak sato pulo. Aduh, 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 dia rame nan paja nan iko Bang Dadal oi. Pak Guru ragu pulo ka manjaweknyo. Baa lai, Pak Guru? Rancaklah denai bayayang jo Uda Guru. Lai satiok bulan inyak manarimo gaji. Tolonglah jawek Da Guru, anak tolong gadangi, anak nan di rumah tolong gadangi. Onde bisuak papa den agiah tubo apa, oi. Sabanta. Sabanta, DJ. Nak dijawek baiak lah untuang Wati ko dek Pak Guru, cuman nan pasan cako jan sampai lupo. Nan anduak ketek abang papa si kamba, jan sampai diagiahan pulo kabake Pak Guru. Nah, itu sajo saraiknyo, Cek. Lanjut. Anduak ketek di rumah ka den panggang, jo tarompa, tarompa Japang den panggang kasadonyo. Kama nasib denai papa, kama makadukan, indak samalang onde nasib denai ko. Namuah den gantuang diri di batang toke Uda, oi. Anggun, Anggun, ambiak ojek pulang den. Lah biaso ati adaik di pagurauan, tampak nan gadih nan lansia tu lah disisiahkan sajo. Onde ko Anggun, tasabuik gadis perawan, tapi lah acok kanai sinso. Lah latiah pulo Bang Dadau jo nan banyak ombeng ko kini. Taniaik pulo jo nan di tangah ko. Oi, bialah latiah papa dek denai kini, anak papa den antakan ka panti asuhan. Onde den balaki bujang ciek lai. Kalau urang saruaso ka kito baco, nan inyo cari nan bamerek juragan. Basabalah Dadal kini, onde samantaro nan dak juragan ka inyo campakkan. Onde, den, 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 den. Kini ko batuka jo juragan kopi. Jikok Dadal juragan apo mereknyo? Basabalah baa, oi Dadal mancari, dek Wati Dadal ka tambah-tambah sajo. Bia ka balakang den manyuruahnyo teman oi. Caliak pandangan mato Dajai ka nan di tangah sajo. Iyo, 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 iyo. Ndak mangijok-ngijok incek matanyo dari tadi. Bialah nyo denai teman kini marando, pado balaki den makan ati. Tiok balaki teman oi, tiok corai. Lah bara kali rondenyo oi, ka patang ko. Nyampang balamo-lamo, rang saruaso ko perai, setoran umah, setoran oto, sia mambayianyo. Kan denai Santiang mancari pitinah, simpak sintuang kiri kanan, denai bausaho. Kan dek itulah dada loi manulak kini. Raso ndak tabao baban garek, siguluang batunyo. Onde ko Anggun, oi kini lah manangih, jadi perawan tua sampai kini ko. Bia denai onde mak cando iko dulu. Yes. Pado tiok balaki mak tiok sabanta corai. Rai. Oi, di ma ka Anggun, ka namuah laku, dek mandel di sinyak lun cegat juo. Sabagian urang dak mandel nan nyo pandang, tapi pandai mambuek anak kopi pagi. Kalau urang saruaso, oi, bakasiah sayang, labiah pitih nyo tulak laki. Bialah onde jak cando pandangan teman, lah suok kida denai salamo ko bausaho. Kapatang ko jo sopir gumarang, inyo baintaian, bunyi telolet oto nyo nan manggilo. Pam, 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 pam. Mangkonyo sudah iko kok mancari laki, sarupo nak mami tiok sakali saminggu pulang. Mako laki denai kini babao dalam manyanyi, inyo di dalam sadang basanang-sanang. Mangko denai baok namonyo di dalam nyanyi. Kok lai ka manyumbang. Terima kasih. Halo, cek. Kalau mangaku kalah, teman, angkek bendera putiah, lambaikan tangan ke kamera. Mambana awak, ah, tu ha. Dak mamati-matian sajo doh. Bini Bang Nadal jo ko? Abang. Banyak bini Bang Nadal model ko? Dak jadi doh oto Dadal dak pakai telolet. Lah bisa oto Bang Nadal bunyinyo empom, empom, empom. Ndak, oto Bang Nadal pakai pupuik. Ya, kita nantikanlah sainggo iko kandak nan sabanta ko lah sangaik tajelo-jelo bana lah cukuik nampaknyo nan babaco, ya. Tiok balaki, tiok corai lah bunyi telolet bagai lah bunyi pupuik oto gumarang bagai, ya. Toke kopi bagai.